Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aba fili tanwin, ibi fili tanwin, ubu fili tanwina aduga darajataka gulwalu. Ban, nan, tan, yan, than, shan, jan, khan, san, shan, an, ghan, fan, qan, kan, lan. Bin, nin, tin, yin, thin, shin, jin, khin, sin, shin, in, ghin, fin, qin, kin, lin. Bun, nun, tun, yun, thun, shun, jun, khun, sun, shun, un, ghun, fun, qun, kun, lun.